Николай Денисович саха уус-уран литературатын төрүттээччилэриттэн саамай эдэрдэрэ. Кини көр-күлүү жанрыгар биир саамай талааннаах, сахалартан бастакы комедиограф суруйааччы. Кини 1895 сыллаахха аан-даам тымныы кэмҥэ ахсынньы 15 күнүгэр Байаҕантай улууһугар күн сирин көрбүтэ. Дьоно сөбүн сүөһүлээх, кыанар, орто бааһынайдар этилэр. Уоттаах диэн сиргэ кыстыктаахтара, былдьаһыктаах диэн сиргэ сайылыктаахтара. Аҕата Денис Петрович Неустроев сытыы-хотуу, киирбит-тахсыбыт киһи этэ. Аҕата уонна ийэтэ Ксения Петровна үөрэҕэ суохтара, бэл оҕолорун метрикатыгар сатаан илии баттаабатахтара. Ийэтин төрдө Байаҕантай буолан, кыракый Николай дьонугар Слепцовтарга олорон, Баайаҕа түөрт группалаах оскуолатын үчүгэйдик үөрэнэн бүтэрбитэ. 15 сааһыгар 1910 сыллаахха Дьокуускай куораттааҕы түөрт кылаастаах училищеҕа орто үөрэххэ үс сыл үөрэммитэ. Үөрэнээччилэр илиинэн суруйан таһаарар «Юность» диэн сурунааллаах этилэр. Николай Денисович редактор этэ. Ол 1910 сылга ити сурунаалга Максим Аммосов, Платон Ойуунускай үгүстүк суруйан кытталлара. 17 саастаах Николай Неустроев бэйэтин маҥнайгы айымньыларын нууччалыы суруйан холонон көрбүтэ ити 1912 сыллаахха этэ. Кини «Наполеон Эльбаҕа» диэн историческай драманы суруйбута, онтон эмиэ нууччалыы тылынан саха олоҕуттан кэпсээн суруйан холонон көрбүтэ. Ол оннук 1915 сыллаахха «Дьиикэй олох» диэн кэпсээн суруллубута. Ити кэпсээнин Иркутскайга ыыппыта, ону «Сибирские огни» сурунаал 1917 сыллааҕы 16 нүөмэригэр бэчээттээбитэ. Эмиэ 1917 сыллаахха ахсынньы 25 күнүгэр «Якутское обозрение» хаһыакка Николай Неустроев «Тимир норуот оҕолоро. Дети железного народа» диэн пьесата бэчээттэммитэ. Николай Денисович Неустроев бу пьесатын саха ыччата 1919 сыллаахха ахсынньы 29 күнүгэр куорат народнай дьиэтигэр оонньоон көрдөрбүтэ. Пьесаҕа кэлин саха биллэр революционера буолбут Максим Аммосов уонна суруйааччы Анемподист Иванович Софронов кыттыбыттара. Ити Николай Неустроев революционнай ыччат кэккэтигэр сылдьыбытын туоһулуур. Олунньутааҕы революционнай долгуйуу кэмигэр Николай Денисович ыарытыйан үөрэҕиттэн төрдүс кылаастан уурайан тыаҕа дойдутугар тахсан олорбута, кинигэни ааҕан билиитин кэҥэтэрэ. Онтон Өктөөп революциятын этиҥэн эргийбитэ, Саха сиригэр саҥа тутул бүтэһиктээхтик 1919 сыллаахха кыайбыта. 1920 сыллаахха сайын Николай Денисович Байаҕантай волревкомун председателинэн анаммыта. Кини саҥа былаас олохсуйарыгар элбэх өрүттээх үлэни тэниппитэ. Тыаҕа оскуола аһыллан, сотору Николай Неустроев учуутал үлэтигэр көспүтэ. Кини Уолбаҕа Ленин аатынан Дьөҥкүдэй советскай трудовой оскуолатыгар учууталлаан истэҕинэ үрүҥ баандалар көбөннөр дойдутугар барбыта. Кини 1922, 1924 сылларга Тааттаҕа Уолба оскуолатыгар учууталлаабыта. Николай Неустроев урукку олоҕу күлүү-элэк гынар «Кукаакы кулуба» диэн комедияны 1920 сыллаахха саҕалаан, 1923 сыл ыам ыйыгар ситэри бүтэрбитэ. Бу пьеса куоракка киэҥник биллибитэ, тыа кулууптарыгар туран барбыта. Сонно сотору Николай Денисович «Тиэтэйбит» диэн иккис комедиятын саҕалаабыта, онтукатын хойут 1925 сыллаахха ситэрэн бүтэрбитэ. Оҥоруу кытаанах пьеса үс төгүллээх романтическай драма 1921 сыллаахха үс варианынан суруллан бүппүтэ. Кини сахалыы кэпсээнин суруйууга холоммута. Ити кэмҥэ Сэмэнчик, Таптал диэн бастакы кэпсээнин суруйбута. Николай Денисович ыарыһах буолан кэргэннэммэтэҕэ, кинини кытта оскуолаҕа үөрэнэр балта Анна бииргэ олороро. Сылайар илистэр буолан Неустроев оскуолаҕа дьиэтиттэн кэлэ-бара атынан сылдьара. Ити үрдүнэн нэһилиэк общественнай олоҕор ис санаатыттан туран көмөлөһөрө. Оттон 1927 сыллаахха Брюсов аатынан Москватааҕы литературнай институтка киирэн баран доруобуйата мөлтөөн бүтэрбэккэ хаалбыта. Оччотооҕу саха ыччата муус түннүктээх, чэҥ муус туруору эркиннээх буор муосталаах балаҕаҥҥа аччык аҥаардаах улаатар дьылҕалааҕа. Сэллик ыарыы саха ыалын арахсыспат аргыһа этэ. Онон күн сиригэр кини баара-суоҕа 34 сыл олорон ааспыта.